Jana em bangin mantam in lang. Program te ho pat ding na ngaito tau hitin. Tuni nikho a nungah Lamchanghoi vangthumpina program te ho pan thei ta dinga i koi uva amasan Pathen thangvahna kahin pe ahi. Program hi khatvei simphong na hin ing kating, ajeh chu hilanga hi program committee langa kona semtu jong um jeh in eiho program te chu neo khat khat hung kikhimai thei intin. Nungah Lamchanghoi, alias Naochong Lotjem, houdan thenga lhahdohna le maicham sempehna kin gontu. Aphat chu 11 kiti ahin, ahinla pung makhai a ina kimachon diu ahi ti bang uvin, tuhin aphat chet chu ahin. Thim Pakaiyin navaikon navailhun in naching jing hen, Sam 121 chang 8. Minister, Reverend Paulianlal Singson, Youth Secretary, CBCA. Vaihomtu chu le keima kahung hitan, Pa Paomilal Houbung Treasurer. Vahchoi lasah hi mipin lasah khomna um talouvin, nungah lam jouse in vahchoi la khat in sahpeh diu hintin. Phat ho jouse Pathen henga lhandohna tao hile, Pa Hesat Houbung Pastor in neipeh diu hintin. Chung kichai teng le limna thusei, Pa Letse Apalen hung hintin. Abana recommendation simdohna le pehdohna phat hi Pa Jangsei, Houbung Secretary in nei intin. Abana maicham sempehna phat hi le Pa Ngullun apa in nei intin. Chung kichai teng le kin thempu in aphat ahin kilah ding hintin. Abana in houlimna phat hi insung mite A, B, C tin hung umin, chuchu nangho in aphat dungjui a hi nahung kilhah diu hitan tin. Chung kichai teng le vahchoi lasah hi gollhang mangcha ama jong hiche phat hi nana kimelchih dingin jong hetsahna kahin nei in. Abana in pute phat chule anite hung hintin. Chung kichai kit teng le vahchoi lasah nungah Minchong ama kona hung um intin. Chung kichai teng le houlimna hi houbung chule haosa ho phat hung intin. Chule abana houlimna hi le nungah Lamchanghoi aman hin nei intin. Abana kipa thuseina hi le insung bepa hung hintin. Chung kichai kit teng le vahchoina la hi nungah Minchong in hin sahpeh uvin tin. Chujou teng le phat ho jouse kum kha taona hi Pa Holmang, Mission Chairman in ahin nei ding. Chuchu tuni program i kigon te ho akhum khana hung hi ding ahitai. Tuin kahin phondoh ma bangin vahchoi lasah nungah lam jouse kahin kou tan ahi. Hello, hello. Amasan hitobang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvahna kahin pe in, Pathen vahchoina dingin angailutna ana hi tina chun sangin. Ka hinkho hi na sei jou lou. Ka hinkho ka nei jouse ho mong in a ngailutna ana hi. Ka hinkho ka nei jouse ho mong in a ngailutna ana hi. Lopina Pathen chang na hi e. Tao te. Pakai, nei ngailu nalai uvin, na chate nei umpi jing nalai uvin, ka kipah tah in, na min theng kan thangvah u ahi. Pakai, phat chomcha, kum khat kum ni tabang hilai, na maicham phung mana, kin loupi te ho kigon thei louna phat le nikho ana um in, hinlah na chate, na vantil te nei ngasah uvin tuni nikho in, hiche lai Pakai houbung sung le khosung insung mana program te ho kitup tah a mang thei ding le phat le ni den te ho, ka taona ho nei na sanpeh uva, phat te ho ka mu thei jal uvin ka kipah tah in na min theng kan thangvah u ahi. Hingjing ka Pathen u Pakai, phat chomcha hung kimangcha kit ding kei uvin, nangman nei lhakang ji pouvin, tunin jong nangman nei lhakang louvin nei umpi kit ding uva ka tahsan in ka kinem uvin, program te ho kitup tah a chai thei dinga nei koi thei ding jeh uvin ka kipah tah in na min theng kan thangvah kit ahi. Hingjing ka Pathen, phat chomcha hung kimangcha kit ding kei uvin, hilai mun a hung kimangcha ding jouse Pakai nei na thu a kimangcha ding ahin, nao achai la saling te ho ahin, chukit le minister pa ahin, nangman phat masa lai na manchah bangin, avel avel in nei mangcha kit ding uvin na koma chan kan thum kit ahi. Ka phat ho jouse ka jot kahse uva na min loupi chai a ma, phat ho kitup tah a ka chai thei na ding na panpi ngaichan, nang a kahung taovin kahung thum in ahi, ka taona le ka thumna lungset tah a eisanpeh dingin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Amen. Vahchoi la sahna ahin, chule lungmon umtah kipatna taona eineipi uva, Pastor pa chunga kipa thu isei uvin, tuin abana cheu hitin, limna thusei pa le se a palen hung hi ding ahin, chung kichai chai le recommendation Pa Jangse houbung secretary jong gutsa nung din hetsahna kan nei ahi. Tunia hitabang phat pha le pha hoi nungsa uva ha chu nang bam thin thangvahna kan pi ni, kan pi na hi. Ajeh chu, pen tuia ni kiji hen lang hilou le, mihem kam chuma ni sei jong le, tulai thuboi i he i nam boi u. Lunggim a kium in Pathen koma ana kitaovin Pathen in taona ho eisanpeh uva tuni mi hijat kikhom thei a um jiuvin, ave ave le Pathen chu thangvahna kan pi na hi. Tuna hi itah chu le, apalen ti le han ding hitan. Ama hi tahsa damlona anei a, ama hung theilou a, achapa kei hi kahung hi, ahin mipi in hetthempi kit ding kan ti amin. Banin, tunia minister eipanpi ding uva Reverend Pu ahin, chule vahchoi la sa eisahpi ding uva naote, tute ahin, chule program a min chom jouse chunga ka kipana kan phong in ahi. Ajeh chu nangho jal a tunia program hi online lou a, lolhing tah a chil thei ding hita jeh in nangho chunga kan kipana le kan phong kit in ahi. Abanin haosa upa ahin, chule tunia kikhom mipi jouse chunga ka kipana kan phong kit in ahi. Ajeh chu, insung miten program kigong hen lang kingaito jong le, nahung lou le lolhing lou ding hin. Nahung uva tuni mangmo tah jong le vem nangma, nahung uva program ho hi nei lolhinpi sah ding tah jing nangho chungin vel kipah kit in ahi. Achaina in nam sepai ho, nam VV ho chunga kipana kan phong kit in ahi. Ajeh chu tunia laiya lungmong a kei jong ka ding thei a, ahilou le nangho jong atou thei uva Pathen vahchoi la isah thei, thu le la kimanchah thei nau hi. Thil dang Pathen jeh jong chu ahinan, amaho jeh a lungmong a um thei lou ahi. Hijeh chun amaho chunga hin seijou louna kipana kan phong in ahi. Lemna thu kaseina hichen chu hitin, kadindoh ngal le bol dinga kadei khat le ni min ti chu hin bol in kate. Ajeh chu keini hi kakihou hun hi insunga hi, tute numei lang hen lang sopi numei chung hijongle tangbol a thilbol hi kangaito hun in nei ni jongle neilou ni jongle jo dinga. Ajeh chu khat chunga lentah kibol a khat chunga neo kibol kadei pon hijeh chun kajo kham kham hun hin nohoi bem toh kahin bol ahin nang chung hi kakhel lou le athum chan ham khat hung kiti ahitan. Chuchule thil lentah jong kape jou pouvin, hiche blanket hi keinin kachepi u ahin, tute numei chung hen lang sopi numei chung hijongle chepi dinga kakigel lha un hijeh in chepi dohna kanei ding, chuche le chun kei phat chu hin chai ding ahitan. Chai hi hen jong chai jong blanket neo khat in choisen chutile helam jahou Geljang a Thanggillen apa neo le anu neo jong khun pungsil khat in choi pin chu pi dohna kanei u le kei phat chu chai te. Mihem hina seikhel, tohkhel, bolkhel ahilou le seisin lel ma le Pakai min in kingaidam te kipah e. Kangchup Makhom Baptist Church, CBCAM, BPO Kangchup Makhom, PO Lamsang Bazar, Kangpokpi District, Manipur. Veuvin keiman kakhut tah in, jemkhou tah in, nangho henga lekha kahin thot e. Galatia bung 6 chang 11. Certificate of Recommendation. Amasan min ngeipen Jesu Christa minin ngailutna salam kahin peuve. Nungah Lamchonghoi Alice Naochong Lotjim, daughter of Pu Ngullun Lotjim le Pi Late Tingneining Lotjim, CBCA Kangchup Makhom Baptist Church a active member le pontho tah ahi toh kilhon a, houdan thenga jinei dia akigotna ahin nei hi church staff chengin gelkhomna akineijin, pachatna le kipapina ahung kineijin ahi. Dan thenga jinei mona ding imacha aumpoi, tia hetsahna kahin nei u ahi. Church record dungjuiyin detail kahin peuve. Min, Lamchonghoi Alice Naochong Lotjim, date of birth, 21/11/1994. Date of baptism, 6/3/2011. Minister of Baptism, Reverend Helun Touthang. Father name, Ngullun Lotjim. Mother name, Late Tingneining Lotjim. Hesat Touthang, Pastor KM Makhom Baptist Church. Jangsei Gangte, Secretary, KM Makhom Baptist Church. Date 28, Alhal 1, kum 2025 tuni nikho in, hiche recommendation hi houbung a kon Minister pa khut a kahin pedoh uve. Recommendation pedohna phat houbung secretary pa kon nei tauvin, tuin maicham sempehna hi Pa Ngullun apa in phat ahin kilah dingin kahin kouvin ahi. Amasapen in hitobang damna eipeuva, phat pha eipeuva hing jing i Pau Pathen thangvahna kapen. Pathen gouchin chanu Lamchonghoi, tuni nikho hi ama hin hiche Kangchup Makhom houbung a dalhah ding ahi toh kilhon a, ajotna mun, achenna mun a Pathen in ama pui jing a, van le ham achan theina dinga maicham kahin sem ding ahin. Maicham ga koi leng hichan chu kahin sei tan chu. Mipa a konin maicham semna phat teho chu ahin nei toh kilhon in, tuin kin thempu phat ma khona phat teho jouse kahin pedoh tan ahi. A konin maicham semna phat teho chu ahin nei toh kilhon in, tuin kin thempu phat ma khona phat teho jouse kahin pedoh tan ahi. Amasa in, tuni nikho loupi tah Pathen in eipeh uva, Christian chondan a chante ho deh in tunia kilha ding chanu phat ol thei kin loupi tah chi pan thei a eikoi uva Pathen kahin thangvah in ahi. Anina tuni kin hi athupi in, tunia hung ho jouse hi nidang phat danga kin a lha ho kalha ti ho chu um talou ahi. Ngailu mong mong, kin gelkhoh mong mong cheh in kikhom ahi. Tuni kin lolhinna dinga hung kalsong, Pathen Pathen lhachan a katohkhompi ahin, tengle Ukhu a haosa upa ho ahin, tengle tunia leiset lama dinga kisonpi kineppi umtah nam gollhang ho ahin, volunteer ho ahin. Tengle kangailut tah Kangchunhom Baptist Church houbung mi ho hung khamkham ahin. Nabonchauvin lhang haosa hihen lang, koi hijongle ngailutna jal a hung kikhom jouse, tuni kin lhacha kanina masa in ngailutna salam bonchauvin kahin pe uve. Tuni nikho hi nikho loupi tah isopinu, chanu, naonu, konkhat a dinga igolnu ahin, Chonghoi, Lamchonghoi. Ama a dinga hi damsunga suhmil lou ding nikho khat ahi. Hijeh chun tuni nikho a kin inei diu hi jineina ding kin ahi. Pathen damna phat peh ahile jing le kicheng ding ahi. Jineina hinkho chu nei ding ahi jeh a, tuni nikho a hi jinei theina dinga kot honna khat chu ahin. Hichun tuni nikho numei jinei nikho kiti hi hoitah a igel ahile, khatna ahin, lungtup molsona nikho ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Ichanu, isopinu Chonghoi hi alunga hi tupna nei ahin, lungtup chu tunia hi eiho jouse amolsona nikho a hi ihin koukhom ahi. Ama jong Pathen in phattheiboh jing tahen. Anina ahin tuni nikho hi ama a dinga hi hoitah a igel ahile, Pathen in ataona alolhinna nikho khat ahi. Taona sang Pathen ahi ti photchetna nikho khat ahi. Ama taona Pathen asan jeh a tunia hi mi hijat hi isuhboi u ahi chu. Salanga boi loi, gari a boi loi, von a boi loi. Nungah ho deh deh chu koi poh louna dinga patah kaum ngai. Tunia hi an hin mol jong. Konkhat in chanu kilhahna nia hi sa phatah a neh ding tah kigo. Nungah ho vang chun oi poh louna ding. Tuni nikho hi sopinu chanu Chonghoi Pathen ataona alolhinpina ni ahi. Ama kiu ahipon, anu um te hile, anu taona, apa taona, insunga taona, tengle khosunga minute hon an ngol a taona nei ho, houbung in taona nei ho, khanglai hon taona nei ho, dan thenga ikichen ding ti ho, itaonau lolhinna ni hin, taona sang Pathen mintheng kahin thangvah ahi. Athumna in, tuni nikho hi kipana ni ahi. Itaona Pathen asang ahi ti kipa da ding ahi. Tengle kho le veng a dingin jong kipa ni ahi. Haosapu mai kaven, lunglhai inte kati chu. Jinei dan hi tamtah aumin, eima gelgel dan ahi. Ahivanga Christian houin dan in abol chu, tunia hou dan thenga kicheng dinga kigel lha chanu chapa inei hi, khosunga haosa hina, houbung lamkai ho dinga minphatna hi chu. Hichun tunia kipah lou chu ju a koi. Kipa umtah nikho ahin, tengle Chonghoi a dinga jong kipa umtah na nikho ahi. Achaina, athumna ahi. Tuni nikho hi min chom chom kisah jong sopinu Chonghoi a dinga hi Pathen phatthei kibohna nikho ahi. Api apun jong, anu apa dol in jong, khosung mi tehse ahan khat in jong phatthei boh nante. Tuni nikho hi jinei dinga kigel lhah tah phat na hi, a brake chu fail ahi ta. Tuna hi jinei dinga kigel lha ahi ta jeh ahi. Keima lhacha ho lah a, lhasampi ni jong keima hung lamkai a, eiho jouse hin sopinu jineina dinga hi phatthei ibohna diu nikho chu ahi ve. Hichun jou tengle pam lang sung langa um ho jousen hiche kin a ihung kalson u kilhon in sopinu phatthei channa dinga hi pan ilah khom diuvin jong kahin tem ahi. Numei kiti hi athupi in hoitah a igel ahile, tunia hi sopinu chungchang thu ahin, ama chungchang thu ahilou le lhahdohna, taona, phattheina ithumpi masang uvin, phat chomcha khat Pathen thu hi kahin simdoh nomin, ithupiu jong hin simdoh inge kating. 121na chang 8 Sam hin, tua pat tonsot tonsot geijin Pakaiyin navaikon navailhun in naching jing hen. Pathen in athutheng phatthei boh tahen. Tunia hi chanu, isopinu, golnu Chonghoi jong hi, Kei a dingin jong, pa tudol khat ahilou le youth lamkai khat hina jong kakithangah in. Pachatna thu jong kasei in, ama choir member jong hung hi in, Pathen vahchoina la hen lang, natoh nathamna lam jong le, sinom le hi la hi, hung kimangcha ahi. Hoitah a igel lai le, mi mantam ahin, khomthom ahin, amo jinei doh ding chu, i um ahi. Ahivanga hoitah a igel lai le, numei chu, ajinei ding tho ahi jeh chun, aphat cha kijinei hina va ahi. Hichun tuni a hi, sopinu Chonghoi jong hi, keima jong, houlhacha khat hina, youth lamkai khat hina, khangdong ho toh, hung kimang khom khat kahin, kum 8 sung, youth secretary kahin poh sunga, simthei um, pachat um, nungah mantam tah khat hi tunia hi, Chongthu Baptist Church Association Youth Department a dalhah ding ahitan. Khula veng a dalhah ding ahitan. Hiche hi, Amazon dingte, moupa dingte, a dinga, minister khat in ajou asei lou jeh a chu thutah kahin phondoh ahi. I um tah chanu hi, i um tah khangdong khat nachan u ahi ti Pakai mina kahin phondoh ahi. Athupi mama jengin, ahijongle ama jal a tunia hi, houbung ni jong hung kihetto a kati. Ahi tia pastor iti khalou hon jong pastor pu hin tiu hi Chonghoi jal a chu Pathen kathangvah in ahi. Numei hi athupi in pu le pa te hon, numei ijat nasei louna phat ana um in, lekha sim lou ding pou a nagel a chapa ho lekha nakisimsah a kati. Hitobang phat ana um in, kong he ding, insung sutheng ding bep, lou natong ding bep ma ana gel, chahing ding bep ma ana gelna phat ana um in. Vannoi leiset khantou dungjuiyin khang hung kikhel tan. Pathen thu a kona hin kavet na le Genesis bung 2 ahin, chang 18 na hin 20, 21, 22 kasim a ahile, numei thupina hi thil thum kahin koi nom in ahi. Khatna ahin numei kiti hi pasal kithopi ding ahi. Pathen in ibonchauva din phattheiboh hen lang. Mihempa achangseh a um ding anom pon, ama kithopi dingin, akiangnatpi ding khat sempeh in kate, ati. Genesis bung 2 chang 18 na hi. Tunia hi numei kiti hi pasal chunga vaihom ding, thunei ding hilouvin, pasal kithopi ding ahi, ahi. Pathen thu aseina. Nina, numei kiti hi hoiya kona kisem ham iti ahile, pasal nahgu a kona kisem ahin, Pathen thusei them ho, miching mithem hon asei nau ahin. Chuti ahi jeh a chu numei kiti hi pasal nahgu a kona kisem ahi. Pathen in thil asem jouse hi imacha louva kona asem ahi. Mihem vang hi leiset a manchah, athil semsa leiset a manchah asem ahi. Numei vang hi mihem, pasal nahgu a kona kisem ahi. Kasei jingin, miching mithem hon aseina, nahgu toh lungchang kiti hi kinaicha um ahi. Pathen in numei asem hi leiset mama amangcha pon, ahilouleh um hen atin aum jeng pon, asemsa mihem nahgu a kona asem numei in avetsah hi, numei asem vetsah hi. Pathen in numei hi adeh deh a alahdohna pa pasal in angailut dinga asem ahi, ati chu. Pathen in phattheiboh tahen, pasal in angailut dinga asem ahi. Ju le va, ganhing chom chom in hethei hih jongle, hekhen thei hih jongle, numei kiti hi pasal a kona kiladoh ahi, akilahdohna jong noilam ahipon, chunglam jong ahipon, mihing pasal lungchang komtah a kiladoh ahin, akinaipi pen hin angailut ding, alungset ding ti hi ahile hi. Achaina a numei thupina hi pasal kithopi ding ahin, pasal in angailut ding ahin, achaina a thupi pen ahi. Pasal kipa chamkimna ahi ti chu. Pathen in vannoi leiset a vat umlou beh in thil ana sem in, neh ding, don ding, thingna louna, ju le va, ganhing namkim hi Pathen in ama dinga asem ahipon, Adam a dinga asem ahi. Bible ivet na hin. Ahivangin Pathen hi thil jouse asem chai ahitai. Bible thusim hi hoitah a ivet na hin. Adam hi vannoi leiset a, koima umlou vannoi leiset neipa apan vangin achamkim lou kei khat amun. Hichu ipi ham itile numei aumlou chu amudoh ahi chu. Hia hi Pathen in numei hi pasal kipa chamkimna dinga asem ahi. Pathen in phattheiboh tahen. Hia hi tunia hi chanu sopinu jong hi a inneipu a dinga In le lou ijat nei hen lang, jeep le car ijat nei hen lang, nei le gou ijat nei jong le, numei umlou le pasal hi kipachan kimlou ahi e. Hia hi tunia sopinu jong hi pasal kipachan kimna dinga kisemna ahi ti hi Genesis bung 2 chang 23 a kona iseidoh u hintin. Pathen in athu hing chomcha in sei u hi ibonchauva dingin phattheiboh tahen. Tuni nikho hi kei a dingin kachanu kanaonu Chonghoi, chanu Lamchonghoi. Tuni nikho hi nang hi numei a kona mou, minu hi dinga kigel lha a, insung houbung kho le veng, houbung in hetpehna toh kilhon a nakisel doh in ahi. Pathen phasah le jinga kipat na hi na title hi tunia kipat na jong hi kikhel ding tai. Numei maimai nahi tapon, numei thupi nasei tauve. Numei maimai nahi talou ding ahin, church themkhat kabol nom e. Numei maimai a nakigel talou ding, tuni nikho a kipat na hi mou nahi ta chu. Ihung kijon to uva kipat na mou, mou, mou ta chu. Tuni nikho a pedoh nanei diu ahitan, mou, mou, mou na nakipedoh diu ahitan. Tuni nikho a kipat in kanao nang hi tua kipat na numei maimai ding nahi tapon, mou. Pathen in phatthei naboh intin, nu hina jong nahung chan ding ahitan. Na title hung kikhel ding ahitah jeh in, nangma hi mou ahilouleh minu nahi ding ahitah jeh chun, nang chunga hin thil thum sehseh, tuni minister khat hinan, nanga ding mong mong in thil thum ahin charge kabol nom chu. Kakoi nom hi nanga ding ahi, thil thum. Kangpokpi a kipat na, nang jeh a ken jong ngailutna neitah a kahung a, minister a kahung pan hi, nang chunga hin tuni hin thil dang jouse ini kivop lai uva thil ho nasuhmil jong nakhoh pon, tunia kasei ding thil thum vang hi, adang se mipi a dia kasei hin tua hin nanga ding mong mong a kasei. Hiche seigun sehna hung kahitai. Khatna, na title hung kikhel intin, mou hina numei hi maimai lou ding, mou ahilouleh minu jong nahung kiti ding ahitah jeh chun, khatna hin, nang hi mou ahilouleh minu kiti hi insung kipana chabi tup nahi. Hi kaseipeh nom e. Mou kiti hi mi mou a kapang ding nahitan, damin lang Pathen in phatthei naboh intin, minu a jong nahung pan ding ahi. Nahet dinga kadei hi, Kangpokpi a kipat na kapa ahungin, thu ahung sei a chun, minu ahilouleh mou kiti hi kalhunna ding insunga kipana chabi chu ken katuh e ti hi nasuhmil lou dia kaseipeh e. Mou chu phatna le insung pha hi. Hina lou ding ham na. Mou chu phatna le insung pha hi. Mou chu aphat lou a le insung aphasang talai. Hichun achabi chu koin atuh am tia le, tunia mou a ilhahdoh ding nu, ahilouleh mou a nahung kipui nu hi atuh ahi jeh chun, tunia naonu chanu Chonghoi in, o, kei hi insung kamajonte kipana ding le kipa louna ding achabi hi ken katuh e ti hi nasuhmil lou dingin Pakai Jesu Christa minin thempu khat hina in katemin ahi. Insung bom a gapang lou ding, insung kipana chabi heh honga pang dingin Pathen in phatthei naboh tahen. Anina, charge kabol khum nom chu ipi ham itia le, nang kiti hi tunia kipat na mi mou ding, ahilouleh minu dinga nakilhadoh ding ahitah jeh hin, insung doctor nahi ding ahi. Insung doctor. Doctor kiti teng le, lou le ai a mijan maimai khoi pon, doctor kiti chu mijan mive mikol ti, mive kol tina ahi chu. Nalhun teng le, nang hi, namajonte insunga hi, nang joh hi min najan ding hilouvin, tulai mou ho, tehpi sanga hung thou gei jo ding kiti ho chu hilou ding ti chu tua charge kabol e. Hahsa. Natehpi omsa cha om ding hilou, cha don ding hilou ding. Natehpi honsa an ne dingin kigo hih. Dammo ni veise ni alou theilou ni um nante. Nang joh hi mijan dingin kigon kati chu. Langa ho hin hallelujah amen ti chu. Pathen thangvah in umhen. Vannoi leiset hi better world apha dinga kasei. Numei in vannoi leiset asuhset. Nang hi mi mou ding, minu dinga, na title jong numei a kona mou ahile nu dinga kigo nahi tah jeh chun, insunga doctor ding, najipa dinga doctor nahi ding ahi. Najipa jan in kati nahi chu. Natepu jan in kati chu. Kei jong jinei kahin, kahetna hin. Kanu in an hona, an athu a, kapa apeh sanga hi, ka inneipin, an hona, athu a, kapan aneh hi, kapa kipah jo a kamu chu. Amounu chunga lunglhai ahi chu. Hoiya, ka inneipin, mi mou thah chun me hon them lou, malcha lhah dan them lou lai nei ti chun, malcha chu ne ngam hilou chu. Kapa hin malcha thah, ne thei lou, koi sung dam lou hi. Ahivanga mounun, ka inneipi. As, tu hin ka kei me hon ni na malcha thah ta ho, kapa na thah vang tui na cha ka na di chu. Pathen thangvah na man na. Nang hin insunga natehpi, natehpu, napasal, na u, nanao hi najan ding le nachunga mi lunglhai ahi ti kasei nom e. Hichun nang hi jan dingin che hih lang, insunga mi jan dingin doctor tabang bangin hung kingaito. Pathen in cha le nao a phattheina hin boh a jongle doctor tahbeh jong nahi hi chu. Nurse ho thu kile lou pia. Cha hung dammo teng le nun hai thei lou chu, cha chu anat, nat ni ji le helou. Ahivang doctor nu chun ana achoh ma, chohdoh pi chu. Vannoi leiset a doctor hon abol ngam lou doctor ding nei chu. Pathen in chu bol thei ding chun phattheina boh hen lang. Achaina church kabol nu athumna hi. Najipa dingin lallukhuh kahi. Bible in numei chil chu ajipa dingin lallukhuh. Lallukhuh kahi. Pathen thu kasumo tho hi ve. Mi ni kihou ve. Lai na behseh lou kate nang pa, nang ji tabang na. Kei a nu vang min Bible in numei ji pha chu lallukhuh atin, kei a nu vang lallukhuh mala la, linglukhuh e. Khat pan kate, nang pa, nang a chu linglukhuh ham pha dom a chun, kei a vang thi linglukhuh. Achun, linglukhuh dingin kigo hi. Thi linglukhuh dingin kigo hi. Chuin lang, na inneipu a dingin lallukhuh in kapang in ti, Pakai mina kabaina. Chu jouse hi, thil thum hi nang chunga seipehna, thumopna, church kabol ahin. Kasei jingin, England lengnu hi, Queen Elizabeth hi tinu hi. Leng hi hung che, hung che tin, nikhat na leng hung hi di ti hi, ama na kihet pon ahivanga. Thu hethei. Ahan tiu te, ahan khat hin kache, ahethei. Thu che dan hung chal chal in din nikhat hiche Elizabeth chapang nu hi, leng hung hi thei, hung hi ding ahi ti ahet jeh chun, akichepna kache, Elizabeth. Nikhat tin aboi, nang hi England gam pumpi a lengnu nahung hi ti chu, o, agati le. Elizabeth in adonbut chu. O, achuti le, kaphat ngai ta chu la, ti chu. Kaphat ngai ta chu la, ti. Tuni nipi suan, Queen Elizabeth ahung sut. Tunia hi chanu, ahilou le, mou ding nu, naonu chanu Chonghoi. Nang hi mi mou ding nahi ta, teng le mi nu ding jong nahi ta. Chuti ahi jeh chun Elizabeth kigel lha bangin, mipha hi dingin, Pakai mina kigel lha dingin. Napha poi kati nahi poi, kaphat teitei ding ahi ti kigel lha puma kalson dingin, Pathen in phattheina boh ta. Tunin chulai kotna khun bridal shower. Hichu mou ding nu hi phatthei boh ding tina ahi jeh chun, tuin naonu chanu Chonghoi Pakai mina hung dingdoh a, hiche kin loupi tah, napa maicham phung chunga hi, hiche kin inei diuvin kahin temin, golnu toh hung dingkhom un lang chulai. Kei asei dinga pengkul a hung pang meimei kahin, nangho jousen jong Pakai min in hin kithopi uvin lang. Lungset tah in mipi ho jouse jong tuni ihung hi, ihung jeh uva pang thei thei in sa le nga eikhonpi uva eineh khom jong chu anopna khat ahi. Athupi pen kotbul a kitah bridal shower phatthei chang ti ahi. Koiham tunia hiche mounu phatthei chan ding da a. Haosapu jong nom intin, houbung pastor pa jong nom intin, insung mite jong nom intin. Adeh in, mou lang dingte, mou la dingte, nop ding katahsan e. Chuti ahi jeh chun, mihing khat in mihing khat damin kiti hi ikam lhum ahi chu. Mihing khat in mihing khat asapset kiti hi gaosap chang ahi chu. Kei mai mai hilou. Behseh khat lainatna, gollhang khat lainatna, nungah khat lainatna hi ding kiti chu nom lou. Tunin i chanu i sopinu hi Pathen min in phatthei achan ding ka nom e. Amazon te insung a hin phatthei achan ding ka nom e nati a le, koi hijongle hen, i Pakai Jesu Christa min a hung ding dingin kahin temin ahi. Chonghoi hi phatthei achan ding ka nom e ti jouse kijapi lou hel a, i umna mun cheh a hung ding dingin kahin temin ahi. Bonchan mit sem u hitin. I bonchauva i pan theina pen u chu, i dinna mun cheh uva sopinu hi Kolaveng houbung dalha a keng nei dinga i soldoh diu hita jeh in, i khut jet lam cheh in sopinu umna lam hin sang u hitin. I khut jet lam cheh in sopinu umna lam hin sang cheh u hitin. Tuni kin lhacha a, thempu a, ei kiminphah toh kilhon in, kin thempu thu cheng in lha in kating, mipi ho jouse i pankhom nau, chanu phatthei achanna dingin, amen a, neihin kithopi dingin kahin temin ahi. Chanu Lamchonghoi Lotjem, Pakaiyin phatthei naboh hen, amai vah in nasalvah jing hen. Vana konin daitui napeh jing hen. Pakaiyin leichang phalai lai nachansah hen. El Shaddai Pathen in nahinkho sotsah hen. Elohim Pathen in nangma jalin namajonte insung phatthei boh teitei hen. Jehovah Pathen in cha le nao in phatthei nahin boh hen. Jehovah Rapha Pathen in damtheina napeh jing hen. Jehovah Shalom Pathen in nahinkhoa chamna le lungmonna napeh jing hen lang. Tua pan navaikon navailhun in Pakai Emmanuel Pathen in naching jing tahen. Amen, amen, amen. Pathen phatthei boh tahen. Bonchan tou hite, sopinu jong tou in lang. Tunia ibol u hiche pen chu phatthei bohna ibonchauva, kei jong chanu, sopinu, Chonghoi kilhahna kache phatthei kaboh e. Pakaiyin navaikon navailhun in naching jing hen, Pathen in phatthei naboh tahen. Koi lhau te, koi lhau lou in lang. Hung kinungkhin jep lou in lang. Tuin, church in ngansena einei toh kilhon in recommendation, ama chungchang thudol, pa a kona kikhutsuina inei u toh kilhon in, houbung a kona insung mite ho mopo thei ding khat hung dingdoh in lang, hiche recommendation hi Pathen mina jangovna kin inei kahseuva mopo thei dingin kahin pedoh e. Pathen koma tuni kin lhacha khat in ahin ken taona in manpeh kating, bonchan Pathen jana mitsim cheh hite. Pakai hingjing hatchungnung, loupi chungnung, namin theng avel vel in kathangvah uvin ahi. Kakipah tah ngai uve, tuni nikho loupi tah neimusah u. Kachanu Chonghoi, nu le pa jabol a, houbung dan theng jabol a, tunia pi le pu u le nao houbung ho hetpehna noiya, nipi lhapi noiya, namin thenga jangopna dinga lhahdohna kin thengtah neibolsah u hi, aloupina lom lom in Pa Pathen namin theng kahin thangvah nahi. Asena tuia patna nangin thina thei manna thei a nahin huidoh a, tunia keng nei thei dinga um hi, Pa, nangma hung loupi in katin namin kahin kou u ahi. Namin theng kapan uvin, phattheina jong kaboh uvin, vangbohna jong kanei uvin, hamphat vangphat achanna dingin jong thucheng tampi kasei tauve. Pakai, nangma bou alolhinsah theina hi. Tunia achunga lolhinna nei dinga kadeisah ho jouse hi Nazareth Jesu Christa mina vangphat hamphatna napeh dingin nakoma kataovin ahi. Amazon tia dingin kipanan pang hen lang, amazon tia dingin meivah phan pang hen. Amazon tia dingin lungmonna minu hihen lang, amazon tia dingin lungmonna mounu hihen. Aji apa dingin kinepna hihen lang, ajipa dingin kipana hihen. Ka Pathen, tuni nikho hi namin kapat uva, lhadohna le vangthupina kanei u hi, Pakai Pathen in thupia kakoi bang uvin, tua kipatna, achena, avana, atohna, athamna a, nangman naumpi jing ding ngaicha in. O Pathen, nalhachal a lhasam pen tah hijongle, achunga hi kakhut kajah a, phattheina kathumpi a, vangbohna kanei uva, kataonau, kathumna ho jouse hi ama dingin hamphatna, vangphatna hin chuhsah tengteng in katin, ka Pakai u Nazareth Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Amen. Tuni kin thing ibolnau hichan chu hintin, Pathen loupina chang tahen. Hello. Minister pa konin phattheibohna hin chule taopehna program ama konin kitup tah in hin chai thei tauvin. Tuin program a chun umpoi, hijongle khanglaite vahchoina la khat phat ana peu hitin, ama in jong aloinu, agolnu, alhahnau jong hi intin, tuin khanglaite vahchoi la sa dingin phat kahin pe ahi. Kikhenna phat insung mite hung hi ding ahin, hichea hin amin akiput poi, hijongle ahoulim dinga kilom cheng aban bana kitol ta ding uvin insung mite phat kahin pe tan ahi. Abana cha loi tin, tuin houlimna phat insung mite hung hi ding ahin, hichea hin amin akiput poi, hijongle ahoulim dinga kilom cheng aban bana kitol ta ding uvin insung mite phat kahin pe tan ahi. Thusei themlou kahi jeh in, masa in, kasei khel in, ngaidam kahin thum masa in. Pathen in amasapen tah in, Pathen in kataona lolhinna eichan jeh in, Pathen koma kipa thu kasei in. Ani channa in, hiche lai khomun chuteng le agam leiset vengtup le anga a Pathen in ahin tun haosapu, chuteng le haosapi, amani jal in, tunin hiche lai mun a hin hitobang kin itoh thei uvin. Chujeh hin amani chunga kipa thu kahin kit in, abanin, genthei ni hihen lang, chuteng le hahsat ni hijongle, kipa nikho hijongle, insung mite lhahsamna le lhinglamna dimset hijongle uvin, ngailutna sangtah eichan uva, eiho nam sepai ho, eingailutnau, eikithopinau, eipanhona te ho jouse jal in, amin chan jong gasei dang kating, nam sepai ho jouse, nachung cheh uva, insunga mipa hina in kipa thu kahin phong kit in, chuteng le ali channa in, akho kho a hung ho lamkai ho, chuteng le haosa ho, chuteng le sopi u le nao, nu le pa, chuteng le cha le nao te ho, hiche kin a hung lha ho jouse, nachung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin phong kit in. Angana in, hiche lai kin kigon tila kipatna, mun gamla tahtah a kona, khomun a mi alhahsam jeh in toh ding tham ding hin del a hung kalsong a, sopi ho jouse chunga kipa thu kaphong kit in. Tuni nikho hi kipa thu seina ding ngen, kipa thu sei ding ngen chang hi kipat ahi in, kati bangin thusei themlou kahi in, jongle phat chomcha kipa thu kaga seina chan chu hi intin, achaina keiya dingin, tu kum ijat ham khat masanga patna, insung kipana hihen lang, chuteng le insung genthei hahsatna hijongle, ngaichatna jouse a, sun hijongle, jan hijongle, hin del jong, tuni nikho a jong, kin loupi tah hin tohpeh uva, Pu Len Lalboi chunga jong atum beh in kipa thu kaga phong kit in. Chuteng le tuni nikho a hung ho hi ajou a, Minister pan ahin sei tan. Masang thunop lai hile, mi jong chesa ngai tam maithei u, ahilouleh chesa ngai jong hijat jong hi maithei ahi. Ahin tuni nikho a hi agel khoh mong mong, angailu mong mong ho ihung ahi jeh in, alina pat aneo gei bonchau chunga jong Pakai minin avel in kipa thu kaga sei kit in. Tu chunga hi kati banga kipa thusei ding hi tampi aumin. Ahin thusei them hileng, ka thusei jong hi hung ngei ding ahi. Kipa thu jong chu sei sei lou in sei le, akisei ko an. Jong le, themcha jong le kipa thu ka ga sei na. Chan chu hi in tin. Kipa thu ga sei dinga kilom tah ka sei hai jong, um kit ding hi. Hitobang chu hung kha hi jong le, asei kin nei la pi jong kin jong ka hung pao kit in. Chan chu ka ga sei hi in tin, le hung asei hi. Alhasam ama hile Pakai minin kingaidam ho. Keima phat hin man hi chan chu tante ka kipah e. Hitabang phat loupi eipeh uva i Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni hin thu tamtah sei pong kating, kakipah in chun apha Pathen in eipeh uva tunia ama loupina phongdoh thei dinga aum jal in Chonghoi chunga kakipah in ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin ima kanei pon, hijongle, thil tamtah kipe a, chuteng le thil loupi pi bol a, kingailut ding chu ahi deh pon. Ahin tunin kasei nom pipen nanu neuvin, na u te ho jong kahi na hin. Angai diu le achepi diu ma kaseipeh ahin, achepi diu le achepi lou diu chu nangho khut a um ahin. Ahin tunin minister pan jong, ngailutna neitah in thu tampi nahil in naseipeh in, chinma ban in jong ken nanu in thu kisei tunia nanga dinga, thu kisei ho jouse hi, nalungthim, nalungsunga lekha jem kijihlut bangin jihlut in lang, nangong changa kivui on ki-on ti hi achaina pen a nanu neuvin kagalhahna ahin. Kipa vetsahna in pon khat in ve peng kating, chuchu kaphat chaina hi ham lou. Kasei khel kasei val um le Pathen min in nei ngaidam un lang, keima phat chu chan chu hita ding ahi. Masapen pen in phat pha, phat hoi damna eimusah a, tunia hilai muna kanao kina hung dingdoh thei a, damna eipe hatchungnung pen Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chukit jongle tuni nikho a keng le kang a kona hung kalsong ja dinga lom lamkai ho hihen lang, mipi ho hihen lang, chujongle pite dol, pute dol, hiche kin lolhin sah theina dinga pan hung lo jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Chujongle tuni nikho a Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahpeh ho, naote ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Kipa thu chu ajou langa kapa in ahin sei chu hin ngansi tang kating. Tua hi insung mite langa kona ngailut thilpeh neocha cha kahin gong uvin, hiche ho hi pehdohna kahin nei uva ahile, kei phat hung kichai jeng ding ahin, insunga benu ahin, chule insunga keiho a dinga ka unu amani hung doh intin, hiche phat chu kahin lah diu ahin. Hiche phat kahin lah masang a chun, kanao Chonghoi chungchang in neocha khat kahin seidoh nomin. Neocha cha ana kihi lai, insunga kapa ahin, kanu ahin, maicham akisem seh le, ana seidoh hon, phat khat teng le, nungah gollhang nahung hi diu, kingaipi, kihetpi nahin nei diu, jinei chanei nahin nei diu ahin, hiche na dinga hi houbung lamkai ho hetpehna, pi le pu insung mite hetpehna, dan thenga jinei dinga hi, jinei thei dinga hi nakigot cheh diu ahi tia hi, ana vailhahna, ana seidoh hon hi, tunia insunga dinga ama hi ahin phukeh le, ahin tongmolso masapen ahin, ama chunga avelin kipa thu kahin seiyin. Adang ho, tua hi ina hetsau chu ahin, kanao Boithem in nikum in eina dalha tauvin, tua hi mi thum kaum u ahin, keiho hin, hiche kanu le kapa thupeh hi, kahin molso jou diu ham, ahilou le kahin molso jou lou diu ham, ti hi seithei lou ahin, ahin jongle, kei kahin, chule tua vanlai kanaote ni ahin. Maicham a, inu ipan eina seidoh peh u, eina hilnau, tunia nangni dinga na u ahin, keiya dinga kanao ahin. Aman amolso le aman atohdoh, ama khonung hi jui thei cheh dinga athah a pan ilah diu ahi tia hi, nangni jong temna kahin nei hon ahin. Chujongle Chonghoi chungchanga neokhat kaga seibe nom kit chu hi ahile, ama hin aneo a pat na hin thil khat abol ding, ahilou le atoh ding, asei ding, angaito um teng le hin, achama ima hi abol ngai poi. Kapa ahin, kanu ahin, ahilou le kei koma hi asei masat pen a, keihon kaphasah u ahilou le keiho toh kakihouto uva, ahithei ding ahitai tia hi kagel teng ule hin, thil hi atamjo hi, abon a vang chu hipon tin kana chelhah jiu ahilou le kihettona hi ana um jing ahi ti hi ama jal a kahin phondoh, chule ama chunga kipa thu avel a kahin sei ahin tin, tua aloi ding pa, tua aji ding pa, aman alungsetna thu, angailutna thu ana sei jong hin, hiti hin mi khat in alunggel ho ahin sei hin, hiti ti hin, ani khat in ipi ti kadonbut ding ham, ahilou le ipi ti kaseipeh ding ham ti hi eina doh ahin. Hichea chun ken ama chu koi ahi jong kahe naipon, ahilou le ichan a kiheu ham ti jong chu kana hetlou ahin, ahinla ken kana donbutna chu ipi hile Pathen koma jong taovin lang, chujongle ama thusei jong chu ngai in lang, phat chomkhat hi beta di in lang, hiti chun um le chun Pathen phatsah ahi a, ahi ahile lampi hung kigong gong in tin, nalunggel hon jong hung kihethem jep jep hon in tin, phat khat teng le nalunggel hon chu nangni a konin apha lampi khat hung um thei nante tia hi kana donbut ahin. Hichan gei a hi alunggel ho ahilou le angaito ho hi ama chama bol lou a, kei koma hi ana sei jing ahina chu, tunia hung kikhom mipi hon henga hi kakipa jal a kahin phondoh ahin. Tuin ajou a kasei bangin, kipa thilpeh, insung mite a kona ngailut thilpeh, neocha cha hijongle kahin gon ho chu hiche phat chu, ana che jeng u hitin, thu tamtah jong seipou hitin. Insung benu in, chu chu in semthopi uvin tin, chutah le ka u Nempi, lang hung ding tin lang. Ama in eihin pehpeh ding uva kahin deisah ahin tin. Ama hi keiho insunga dinga mi upa dinga aloinu ahi ti jong chu, ahung kikhom ho het dinga kahin seidoh ahin tin. Aban banin, hin sei jeng jeng kating. Amasapen a dingin, tuni nikho a kin thempu, Minister phat eilahpeh pau, kei dinga jong, ka upa, ka u Lalboi, ama in, insung miten ngailut thilpeh in, pon kahin silpeh nom un, hiche hi Pakai mina hung sanpeh diuvin kahin temin ahi. Abanin hilai khosung pastor pa, Pakai mina hung ningdohpeh diuvin kahin temin ahi. Neokhat athu, amin hung kan phat toh thu neo neo hin sei inge kating. Tua hi ihet ma bang uva gal le tol lai ahin, khosunga jong koima um behseh lou ahitan, hijongle pastor pa panlahna jal a hi, bol dinga lom, toh dinga lom, sei dinga lom ho hi mi hon lhomcha ahi vanga, tunia hi mipi masanga maimu louva hung kiboldoh thei ahin, ima jousea lamkai le ima jousea pan hinla hi, ka khosung u pastor pa hi jal a chu kipa vetsahna kahin pe u ahi. Abanin tunia vaihom toh eipanpi pau Pa Paominlal, ama jong chomngaina neitah a, hiche kin a pan alah seh ahilouva, ama jong houbung lamkai ahin, insung ngailu ahin, aman jong kipa vetsahna jing pe uvin kate. Abanin, ima jouse a nopna, hihen lang dan ahijongle, kingaina, houbung ahin. Houbung ho jong hi insung mite a konin ngailut thilpeh neocha kapeh nom uvin. Hiche houbung lamkai ho khat in hung sanpeh diuvin kahin kouvin ahi. Abanin khosung youth department ho, decoration lampang hihen lang, tohna thamna hihen lang hijongle, ima jouse hi amaho jal a lolhing a, amaho jal a hi vetlom tah a tunia kin ibol thei u ahin, nungah gollhang ho ngailutna, nungah gollhang ho eikhoto nau, eipanhu nau ho hi insung miten kipa thu sangtah in kahin phong uvin, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei uvin. Keihon jong insung mite a konin ngailut thilpeh neocha hijongle hiche kahin peh diu ahin. Ajou jet le khat na, no pha jet. Chun chomcha khat ana khongai utin, thil kikoina ho akiman a le aboi jep in, abana nache utin. Abana hin tunia kin ibol lo nau, kanao Chonghoi hi, neo ajouvin jong athusim neocha hetthei ding dol in kahin sei tan, ama hi keima side na kona, insung mite side na kona hin, anop ni hijongle, ada ni hijongle, apuihoi ding, ahilou le, asim jing ding ti hin thil, Bible neocha hi kahin gon ahin. Hiche hi ama ding khat kahin gongin, chule aloipa ding khat Bible ni kahin gon ahin. Hiche hi kasei ma banga chu eiho Christian te a dinga lekhabu lah a, lekhabu mantam pen ahitan, inop ni jongle, ida ni jongle, ilhaset ni jongle, ikipa ni jongle, imanchah u khat ahin. Hiche hi a chu, hiche hi amani in jong khat khat na kichoi hon a, hinkho kingailu tah a le kilungset tah a, thakhat tah a din khat na din hon na asimkhom jing hon ding maicham asemseh hon hen lang, ahilou le taona aman hon seh jongle, ageldoh jing hon a, hiche hi akipuihoisah hon na thei dinga hi Bible hi kahin peh nom in tin, tuin hiche chu ihung sanpeh leu tauvinte. Abanin khosung haosapu, kapu Jangkam, Pakai mina hung dingdoh ding kahin temin, kho le veng, gal kipatna patna hi, potdoh le hi la nga ahin, ama dettah a pan jeh a hi, tunia khosung jong hi, hichan chan a hi, hung kigal kalkai thei ahin. Adang nam sepai ho, ahilou le volunteer ho, adang dang mi tampi jong chu um nante hijongle, khosung le veng sung ama jal a hi, ichan gei ham khat na lolhing ahi ti hi mipi masanga kahin phong in tin, kipa vetsahna kahin pe in tin. Abanin kapu Kamlal, ala thei aum dinga le khat in hung lahpeh diu ham. Ama jong pon kahin silpeh nom uvin. Abanin kapu Mangcha, keiho dinga kapu ahin, kanu naopa ahin. Ama jong insung langa kona ngailut thilpeh a kahin peh nom u ahin. Abanin kapi Thenkim, kapu Mangcha loinu, ala thei khat um a le hung lahpeh uvo.